Видза оланныд, веськыд эфирын «Талун» программа, студияын Мария Матвеева. Видзӧдӧй рытъя выпускысь. Воӧдчисны коймӧд судтаӧдз. Необходимость строительства школы озвучивалась давно. Визинын тырӧгӧн стрӧитӧны выль школа. Грантлӧн позянлунъяс. Мы приглашаем всех приёмных родителей, опекунов, усыновителей, всей семьёй вместе с приёмными и кровными детками. Это абсолютно бесплатно. Президентлӧн сьӧм отсӧгӧн республикаын пӧртӧны олӧмӧ выль уджтасъяс. Киподтуя йӧз. Мы, во-первых, не только навыки ремесленника должны дать. Финн-йӧгра уджъёртъяс юксисны асланыс традицияясӧн. Республикаӧ воисны выль автобусъяс социальнӧй юкӧнлы. Федеральнӧй сьӧм тшӧт весьтӧ. Ставнас 26 машина, больничаяслы квайт «Газель» и сизим УАЗ, а нӧшта школаяслы нёль ГАЗ да ӧкмыс ПАЗ. Хочу сказать, что мы благодарны правительству Российской Федерации, потому что те планы, которые были нам намечены на этот год, выполнены полностью. И мы сегодня в очередной раз получаем достаточно приличную прибавку в наш автопарк, который будет обеспечивать качество предоставляемых медицинских услуг и необходимую безопасность для перевозок наших деток. Куим воын республикаӧ воис 51 выль машина. Тайӧ бур отсӧг. Ӧд оз ков видзны сьӧм важ транспорт дзоньталӧм вылӧ. А ӧдйӧ вежны позьӧ выль машина вылӧ. Талун Сергей Гапликов сеталіс ключьяс ведомствоясӧн веськӧдлысьяслы. Комиын олысьяс водзын став йӧзкостса кӧсйысьӧмъяс артмис пырӧдны олӧмӧ. Содтісны социальнӧй отсӧг, воссисны выль бурдӧдчанінъяс да велӧдчанінъяс. Бюджетын уджалысьяслӧн президентлӧн майса указ серти быдмис удждон. Татшӧм кывкӧртӧдъяс вӧчисны регионса ведомствоясӧн веськӧдлысьяс. Мый водзӧ виччысьны, висьталас Татьяна Супряткина. Талун республикаын став социальнӧй мынтӧдъяс воӧны ас кадӧ и колана мында. Тайӧ медшӧр шедӧдӧм став сьӧкыдлун вылӧ видзӧдтӧг. За первого ребёнка мы платим уже целый год выплату. И вводится со следующего года опять выплата за третьего ребёнка, так как в Республике Коми показатель рождаемости стал ниже общероссийского. Мы продлили региональный семейный капитал. У нас 12 900 человек получили такие сертификаты, уже 10 тысяч практически воспользовались. Более миллиарда рублей уже обязательства нашей Республики Коми именно по этой выплате. Это тоже очень хорошо стимулирует, поддерживает рождаемость. Видзны демография отсалӧ дзоньвидзалун юкӧн. Вир висьӧмысь миян республикаын медъёна кувсьӧны мужичӧйяс. Та вӧсна профосмотр, профилактика удж сулалӧ медводдза местаын. Рак висьӧм сувтӧдӧм могысь республикаын сӧвмӧдӧны отсӧг сетӧм. Воркутаын сувтӧдӧны ӧні ангиограф. Печора, Инта, Усинскын восьтісны химиотерапия юкӧнъяс. Сыктывкарын кыпӧдӧны выль радиологическӧй корпус. Обновляем практически всё оборудование. И в целом бюджет проекта, конечно, грандиозный, 560 миллионов рублей, в том числе 438 за счёт республиканского бюджета. Но он не ограничивается только финансовыми вложениями. Большие мероприятия уже проведены, по сути, по изменению законодательной базы, где закреплено в программе госгарантий на следующий год, что от момента постановки диагноза до момента начала лечения должно проходить не более 14 дней, и это жёстко регулируется государством. Ылі сиктъяслы ньӧбисны 30 мобильнӧй комплекс, тайӧ рентген, флюорографъяс. Медым позис сетны и тані медводдза отсӧг. Водзӧ кутас уджавны «Земский доктор» программа. Сизим воӧн сы отсӧгӧн кыскисны 300 специалистӧс. Хочу отметить, что, конечно, в сравнении с 17-м годом это довольно-таки значительный объём средств, который был направлен на повышение оплаты труда. И в основном хочу подчеркнуть параметры, показатели, значит, майских указов 12-го года в части повышения оплаты труда были достигнуты. Проектировали значение целевых показателей майских указов мы на основе прогнозируемого среднедушевого дохода 42 250, далее 44 400 и далее это уже прогнозируется 45 по концу года у нас с вами, 45 650. Это, конечно, те решения, которые по ходу пришлось принимать и изыскивать в партнёрстве с депутатами Государственного совета и в бюджете правительства. Колӧ мынтӧдчыны кык сменаӧн велӧдчӧмысь. Тайӧ нӧшта ӧти мог чинаяс водзын. Талун Комиын кыпӧдӧны ӧтпырйӧ нёль школа. Буквально на днях у нас сдаётся новый корпус школы в Усть-Куломе на 250 мест. благодарность администрации Усть-Куломского района за постоянную слаженную работу и контроль ситуации со строительством школы. Кроме того, 322 места мы с вами вводим за счет ремонтных работ. Муниципалитеты, благодарю вас тоже за непростую работу по введению новых мест с учетом наших особенностей в рамках соглашений. Жыръяс вежлалӧм отсӧгӧн таво артмис восьтыны детсадъясын содтӧд 250 места, но чередын нӧшта 1000 сайӧ кага на. Локтан воын тайӧ мытшӧдсӧ мӧвпалӧны венны дзикӧдз. Татьяна Супряткина, Ольга Коняева, Павел Люлянмин, «Юрган» телеканал. Комиысь вит морт петісны «Лидеры» Россияса федеральнӧй конкурсӧн полуфиналӧ. Тайӧ медгырысь да медтӧдчана проект, кодӧс паніс Кремль. Вермӧны пырӧдчыны ставыс, коді кӧсйӧ видлыны ассьыс вын. Медым водзӧ пырӧдчыны веськӧдлысьяслӧн уджӧ, колян во Комиысь вӧлі нёль полуфиналист, таво витӧн. Велӧдчӧм помалӧмсӧ пасйисны пресс-конференцияын. Лои пасйӧма, таво конкурсӧ сетлі заявка 230 000 морт. Колян во вӧлі куим пов этшаджык. Условием пропуска в финал, помимо победы в полуфиналах, будет требование, что каждый из полуфиналистов должен будет за это время выбрать сам и реализовать какое-то социально значимое действие у себя на территории регионов. При этом мы не будем давать готовых заданий. Это не готовое задание, которое надо получить как кейс и просто его выполнить. В качестве поддержки для участников мы будем давать координаты трех организаций, которые могут им в этом помочь. Первое — это Ассоциация волонтерских центров. Вторая такая точка поддержки — это общественные палаты. Третьей такой точкой является фонд президентских грантов. Сідз, полуфиналын 3000 морт, миян на лыдын витӧн. Финалӧдз воасны сӧмын 300 морт. Эскам асланым йӧзӧ. Комиын водзмӧстчысь йӧз водзӧ окотапырысь пырӧдчӧны президентлӧн грантъяс шедӧдӧмӧ. Ёнджыкасӧ тайӧ социальнӧй уджтас петкӧдлысьяс. Таво тайӧ туйвизьяс олӧмӧ пӧртӧм вылӧ регионса войтыр босьтісны нин некымын грант. Найӧ вермытӧмаясӧс да сьӧкыда олысьясӧс дорйӧм могысь. Президентскӧй грантлӧн фонд ёна отсаліс збыльмӧдны регионса проектъяс. Илья Костин заявкасӧ сетіс медводдзаӧн. Уджтасыслӧн мӧвпыс — кокньӧдны олӧмсӧ карса олысьяслысь, вермытӧмаяслысь, олӧма войтырлысь да челядьлысь. Проект называется «Акселератор». Уджтасыс шусьӧ «Карса проектъяс акселераторӧн». Сиӧма сійӧ татчӧс олысьяскӧд ӧтув кар мичмӧдӧм да бурмӧдӧмлы. Акселератор велӧдас водзмӧстчысь йӧз да волонтёръясӧс дасьтыны проектъяс. Медбур уджтассӧ выльмӧдӧны президентскӧй грантъяс отсӧгӧн. Та вылӧ фонд сетіс 1 300 000 шайт. 2 миллионысь унджык босьтіс «Союз неравнодушных сердец». Сійӧ кӧсйӧ котыртны вермытӧм челядьлы театр. Этшаджык сьӧм босьтіс «Синяя птица» челядьлы отсӧг сетан шӧрин. Сэні дасьтӧны ныв-зонмӧс верстьӧ олӧмӧ да профессия босьтӧм кежлӧ. Проектӧ пырӧдчӧны 60 челядь. Зэв тӧдчана проектъяс пиысь ӧти — «Справимся вместе». Сійӧ отсалӧ приютысь кагаӧс босьтысь мам-батьлы юксьыны опытӧн. Первоначальный клуб уже существовал в городе Сыктывкаре. Татшӧм клубыс Сыктывкарын вӧлі нин, таво сиптісны сійӧс. Но мам-бать кӧсйисны аддзысьлыны. Ми корам найӧс волыны челядьныскӧд тшӧтш. Мынтысьны таысь оз ков. Миян эмӧсь психологъяс, найӧ вермасны отсавны. Челядькӧд кутасны уджавны педагог-психологъяс. Тайӧ йӧзкостса мӧвпыс сувтіс 600 000 шайт. Сійӧ отсалас семьяяслы бура овны приёмнӧй челядькӧд. Ӧні реклама, аддзысям здук мысти. Визин сиктын ыджыд ӧдӧн стрӧитӧны 500 места вылӧ школа. Уджыс заводитчис июньын, а талун пӧшти дась коймӧд судтаыс. Проектлӧн доныс 541 миллион шайт. Сьӧмсӧ вичмӧдісны федеральнӧй, муниципальнӧй да республикаса бюджетысь. Елена Кононова донъяліс уджъяс. Гожӧм пансигӧн на тані вӧлі кушин, а талун сулалӧ кирпичысь куим судта стрӧйба. Кӧть медводдза свая тувъялӧмсянь колис муртса водзын. Уджалысьяс босьтчисны кыпӧдны мудӧк. Нӧшта тані чукӧртӧны котельнӧй, нюжӧдӧны мопытшса коммуникация, кызвын ӧшиньсӧ пуктӧма нин. В январе запускаем отопление. Январын ми сетам шоныд, медводдза судтасӧ тупкам, шонтам да босьтчам вӧчны пытшкӧс удж. Талун ми вевтсӧ нин тупкам. Выль школа вӧчӧны 501 места вылӧ. Тані тӧдӧмлун кутасны босьтны витӧд классянь 11-ӧд классӧдз велӧдчысьяс. Тайӧ корпуссӧ восьтӧм бӧрын Визинын бырас мӧд смена, кӧні талун велӧдчӧ 300-ысь унджык морт. Республикаын тайӧ медся ыджыд лыдпас, пасйис районса веськӧдлысь. Та вӧсна выль стрӧйба корисны важӧн нин и весиг заитлісны кыпӧдны 90-ӧд вояс пансигӧн на. В рамках первого проекта. Медводдза проект серти тувъялісны сваясӧ, босьтчисны кыпӧдны медводдза судтасӧ, но та вылын стрӧитчӧм сувтіс. Тайӧ вӧлі 90-ӧд вояс пансигӧн на. Сійӧ кадсянь уджыс эз мун. Уна во ми кыпӧдлам школа стрӧитӧм йылысь юалӧм. Визинын талун велӧдчӧны куим стрӧйбаын. Ӧтиыс пуысь зэв нин важся. 10 во ми корам выль стрӧйба, и со стрӧитчӧм 2018-ӧд воын пансис. Талун стрӧитчӧм мунӧ график вевтыртӧмӧн. Контракт серти подрядчиклы колӧ сійӧ сдайтны 2020-ӧд вося ноябрь кежлӧ. Но татшӧм кӧ ӧдӧн кутасны мунны водзӧ, вермас лоны, выль стрӧйба лоас дась нин воӧн водзджык. Елена Конан, Олег Костромин, «Юрган» телеканал, Сыктыв район. Изьватаслы колӧ водзӧ нуӧдны Николай Рочевлысь бур опытсӧ. Паськӧдны водзын вӧчӧм уджсӧ, кыпӧдны выль тшупӧдъясӧдз. Татшӧм мӧвпӧн юксис Сергей Гапликов Коми ижемецъяслӧн выль веськӧдлысь Ирина Королёвакӧд паныдасьлӧм дырйи. Губернатор пасйис, Рочевлӧн сьӧлӧмыс висис республикаса аскиа лун вӧсна. Казьтыштам, Николай Рочев кувсис тавося августын висьӧм бӧрын. Паныдасьлӧм дырйи юралысь зэв вылӧ донъяліс ӧтмунӧмысь удж. Сёрнитчысьяс воисны ӧти кывйӧ властькӧд уджалӧмын да мукӧд юалӧмъяс кузя. Школа мореходства и судостроения ӧні эм Карелияын. Восьтысьыс чукӧртіс уна караб нин да век мӧвпаліс чукӧртны ӧтлаын водзмӧстчысьясӧс. Президентса грант отсӧгӧн мӧвпыс збыльмис. Водзӧ сета кыв Наталья Муравьёвалы. Квайт тӧлысь мысти тайӧ конструкцияысь артмас важся пыж, варягъяслӧн ладья. Том йӧз дасьтӧны материалсӧ да велӧдчӧны вӧдитчыны инструментӧн. Регыд босьтчасны стрӧитчыны. Я приехал из Санкт-Петербурга. Ме локті Санкт-Петербургысь, некымын во нин занимайтча яхтингӧн и пыр завидьпырысь видзӧді пу пыжъяс вылӧ. Тайӧ ӧд абу сӧмын мича, но и история. Пыр окота вӧлі видлыны киӧн, тшӧтш велӧдчыны кыпӧдны корабльсӧ. Игорь Семёнов — история велӧдысь. Асывнас уджалӧ школаын, а рытнас велӧдчӧ ачыс. Проект отсӧгӧн кӧсйӧ пӧртны олӧмӧ ассьыс челядьдырся мӧвпсӧ. Сійӧ тшӧкыда казьтылӧ, кыдзи батьыскӧд лэдзавлісны ва вылӧ ичӧтик парусникъяс. Я помню, с отцом однажды. Ми батькӧд коркӧ сувтӧдім паруссӧ сідз, медым муніс сійӧ тӧв бӧр. Меным сэтшӧм нимкодь вӧлі. Меным ичӧтсянь кажитчис саридзса романтика. Пӧль уджаліс саридзын, сійӧ и менӧ тшӧтш висьмӧдіс сійӧн. Школасӧ котыртіс Виктор Дмитриев. Сійӧ 40 во «Полярнӧй Одиссей» клубын ловзьӧдӧ паруса пыжъяс стрӧитӧмлысь традицияяс. Велӧдчысьяскӧд ӧттшӧтш сійӧ кыпӧдіс некымын дас историческӧй корабль. Мы, во-первых, не только навыки ремесленника. Миянлы колӧ тӧдны и ремесленниклысь кужӧмлун, колӧ дасьтыны йӧзӧс, кодъясӧс ми шуам апостолъясӧн. Быд сиктлы, карлы колӧ велӧдны мортӧс, коді кутас тӧдны саридзса романтика йылысь. Коді корабльсӧ кутас кыпӧдны оз нажӧтка вӧсна. Коді гӧгӧрвоӧ, мый корабльлы колӧ ветлӧдлыны ва кузя. Во джын мысти школаын велӧдчысьяс вермасны видлыны ассьыныс вын. Ладьясӧ юньын лэдзасны ва вылӧ. Важся судно вылын кӧсйӧны мӧдӧдчыны Скандинавия гӧгӧр. Наталья Муравьёва, Анна Зубарева, Евгения Лёгкая, Сергей Беляев, «Сампо ТВ 360» отсӧгӧн, «Юрган» телеканал. Выль воӧдз колис некымын лун. Ми босьтчим юасьны республикаса олысьяслысь, мыйӧн налы тайӧ воыс лоис тӧдчанаӧн. И со мый висьталӧны йӧз. Начала заниматься рукоделием, так как работы у меня нет второй год, на пенсии я. Вот, занимаюсь, делаю куклы, панно, денежное дерево вот сделала, уже 15 подарила. Это денежное дерево. Два раза я съездил в отпуск, это хорошо. Он был замечательный, я нашла работу, и ребенок стал лучше учиться. Все хорошо, в общем. Родители переехали, все вместе рядышком теперь живем. А как вы думаете, чем? Самое главное, что он будет? Самое интересное — футбол. И много чего, конечно, еще. Внучка растет. Работаю, слава богу. У многих нет работы. Ну и думаю, здоровье нормально у нас у всех, никто не болел, ничего. Всем того же желаю. Слава богу, прожили год, и слава богу, что нет войны. По-моему, самое классное. Талун «Время новостей» уджтас бӧрын видзӧдӧй «Открытый разговор» с Сергеем Гапликовым. Юралысь вочавидзас уна юалӧм вылӧ, на лыдын эм и ёсь туйвизьяс. Стӧчмӧдас юалӧмъяс Интауголь, Сосногорскса тепличаяс да мукӧд темаяс серти. Эфирыс 8 час рытӧ «Юрган» вылын. Эн вунӧдӧй. Та вылын менам ставыс. Аддзысьлытӧдз.